Ayuk lokthok. Bubagra ayuk lokthok. Tipra Motha ayuk lokthok. Tipra Motha ayuk lokthok. Bubagra ayuk lokthok. Bubagra ayuk lokthok. Bubagra de. Bubagra de. Bubagra de. Tipra Motha ayuk lokthok, ayuk lokthok, ayuk lokthok, Tipra Motha ayuk lokthok. Bar khe khakchangma. Tipra Motha long live. Bubagra long live. Aboni pore khe chini ex minister Romnang Monindra Reang bo kok narwknai. Takhurok thanaio chwngbai paidi se nidol bachao chini boromnang takhu Purendra Reang bini netrite tinio 166 family, 480 voters tini Tipra Motha khabai khubai khe join riphai borok ang lamsao. Hakhe tini bo joining program no social media di nukna ani loge loge present tongo chini boromnang Honorable ex former minister Shri Ayung Monindra Reang. Hakhe ani loge tongphio chini Central Committee ni TWF ni Secretary chini Madam Sormila tongo. Hakhe chini Zonal ni Joint Chairman chini boromnang Horendra Reang tongo. Chini District ni Working President Utpot Babu tongo Jamatia. Aboni chini Block ni Working President Matabari Block ni chini boromnang Sadon Babu tongo. Joto tinio ro local ni Matabari Block Constituency ni Secretary chini Sobiram Reang, chini Central Committee ni Youth ni member chini Baburam Reang, bro khe TWF ni President, ro, sorry, Secretary chini Matabari Block ni Aluboti Reang, bro ni joto ni netritwo tini bo joining successful wngkha, omo panda ani workers no hambai rio, chini takhuk phainai boromnang chini Horendra Babu no ang lamsao, jotono khakchangha. Saha tini press media rokno nangno nangmani kok sungmani bo pandao je chwng bigoto ADC election o, TTADC election o ang bo Maharani Chelagangni kendroni ekjon nirdol prarthini ang candidate. Hinkhe bwskango je chwng chini ideology je chwng nukmo, abono bo pandao chwng je Maharaj ni je rokom abo ideology, je chwng abo ideology ni chwng mosto bini lama kaham, thangmani lama, chakmani lama, thangma lama, mosto kaham kaham khe lama nukmani karono ang khakchang ye, ani kha bai khu bai khe ani dol twi ye ang tini oro Tipra Motha ang joining ma khe ha, ani kha bai khu bai khe ang tangnai, hinkhe aboni sathe sathe ang je samchuo je chini ei je Maharani Chelagang je under ni bisingo je roni bisingo je chini tobo chini kormi no te tongkho, brang bai miya bo hoite ang onek din dhori ang brang bai jogajog khe tongo, jogajog ni madhyome brang je sao je chwng mane Durga Puja ni poro chini onek te family, onek chini je nini ei je IPFT ni je Central Committee member rok te chini loge phainai brang chwngno asa biswas khe tongo. Hinkhe aboni sathe sathe takhukno chwng je bigoto je bo 2018 sal hoite je bare BJP IPFT sorkar phaimani poro chwng je unnoyon ni lama, unnoyon ni tini samung homung tangmani pandao chwng kunu jaga nukya. Ei je Mayapur ni lama je bo Udaipur National Highway road bo tao porjonto kunu kara haching koha bo bagya kho. Seini karono chwng kha dugu nango. Ei je Maidapara lama tao porjonto prai 70-72 bosor chwng gonotontro wngkha, aboni poro chwng tao porjonto lama auto gari, rickshaw gari keha bura burchuknai porjonto rugi sugi wngkhe abo lama porjonto chwng gari no dakka ribo twlangmaya, emon ba pandao chwng dukho nango chwng je. Chini Matarbari Bidhan Sabha kendro ni BJP ni je bidhayok ni bo Biplab Kumar Ghosh no chwng onek bar chwng bare bare chini je elaka ni borok onek jon sao. Abono ma panda chwng je wngkhao khamo chwng phaimani karono chwng je chini Maharaja jerokom babe chwngno twisaye samung tangnai, bwskangno panda chwng cha thangna panda bang samung tangma bari khakchangma khe tako. Hinkhe abono bo pandao je tao je ei je bo lamani beparo je chini tini te joining khe ma te onek poribar, onek poribar phaimai wngmani karon khe uddesho Tini o je chini Tipra Mothani torof theke tini o je oro program, joini program o phainai je jara takhuk rok tongnai rokno noboi noboi ka kaiye je BJP ni je sontras khe tongnai borok rok para para gure gure nang aro Tipra Mothani tini joining program nang thangmaya, aro joining program o thangkhe nang jahate tao puja ni je 2 din samung tamo abo rang pho ma yangnai, nongni je dobo baki kisti rang hai abo pho ma yangnai, rega samung ma tang hinai borok domok chaba erokom babe ri tongo. Chini karono ang kha nango, dugu nango, rega samung matro chwng chini jonogon ni je jara kwrwi rokno panda je rega samung tangma, oro jaga le kuno rajniti khenmani kuno karon kwrwi, rega tar mane tma dhoni bikto pa joto se tangmaio. Abono panda o erokom babe je sontras gonotontro kwrwi kha takhuk rok. Gonotontro no bichinnota, gonotontro no ro jaga kwrwi kha khemani kok paro ang mosto kha nango kha takhuk rok. Chini hao chini kok bai kok sawi chwng office khlainani, chini kok bai kok sawi chwng bazar khlainani, chini kok bai kok sawi no chwng walainani, Bidhan Sabha o bo chwng kok sanani. Omo hai right, tei chini kami amchai jeswk phano hachwk besero tongthung, jeswk phano hachalo tongthung, ah jaga bo gari thangnai, ambulance thangnai, kami bisingo no hospital wngnai, kami bisingo no operation wngnai, kami bisingo no joto ruk kotorni chikitsa wngnai, abo hai poriseba chwng mannani bagwi se chini Greater Tipraland. Chwng samung tangamo belai chwng rang puisa bo chok thangya. Abo ya ulgom bo bai tong bo ba nang joto abo sobo kok khe no chung lagi di. Prosason nai nai di. Songkha goristo ta khe mai mano singo 5 bochor bo chamaya mukhyamantri mai kha. Songkha goristo ta kok songkha goristo ta khe phai mano singo 5 bochor bo chasuk ya brang ni montri MLA rok ni bai bai kha. Ang bo kono te bisi akariya, chini purbo to yok line bwskang joto line line te kaham kaham sanai rok tongo. Ang nang musu kok thak chancho, bini bai ta tong phiyok di, bini bai ta phiyok di, bini bai ta phiyok di, chwng thahang khe chwngno bini paiya. Ang bo ya rajniti koto babe jate nang protarito ba prochito khe maya man bo pale ma eko bundi hiya. Ang jara ro nang phaima phainai brang no. Ang byaktigoto torof theke, hingke Tipra Mothani je regional committee ni wngya, je angno je ro swagoto bhashan di tongmo. Abono hambai ripya, brangno je mai phaino pang kam sami mami, hoi to onek boro somalochona khe mai nai. Kau hisabe masa ro chus. Ang sio, chini kungthai pher, wngkong bara ta kungkhorong logo o, chini Muslim bai rok bo tongo, Bangali bai rok bo আছে এখানে। আমাদের প্রতি তাদের যে একটা ধারণা, সেই ধারণা তাদের প্রতি হয়তো ভুল ধারণা পৌঁছে যেতে পারে, সেই কারণে আমি বাংলাতে বলছি, এখানে কোনো জাত পাতের কোনো প্রশ্ন নেই। কিছুদিন আগে প্রায় আমি এক সপ্তাহ মতন এখানে চষে বেরিয়েছি। আসলে সবকা সাথ এবং সবকা বিকাশ উন্নয়ন হয়েছে কি না সেটা দেখার জন্য। উদয়পুর সাব ডিভিশন থেকে মাত্র 5 থেকে 7 কিলোমিটার মধ্যে গাড়ি যাওয়া যায় না, অর্ধেক রাস্তায় গাড়ি রেখে এরপরে গ্রামে গঞ্জে ঢুকতে হয়। এই হচ্ছে বিকাশ। আমরা এর বিরুদ্ধে লড়াই করতে হবে আমাদেরকে, যার কারণে আজকে আমরা বাধ্য হয়েছি রাজনীতির মাধ্যমে আপনাদেরকে জাগ্রত করার জন্য। শুধু রাজনীতির মাধ্যমে, রাজনীতির থ্রুতে আমাদেরকে বঞ্চিত করা হয়নি, তাই নয় বন্ধুগণ। ধর্ম দিক দিয়েও আমাদেরকে বঞ্চিত করা হয়েছে। আমি বিস্তারিত যেতে চাই না এখানে। ভবিষ্যতে যদি আপনাদের সামনে দাঁড়িয়ে কথা বলার সুযোগ পাই, তাহলে বেশি সেই বিষয়টুকু আমি আপনাদের সামনে তুলে ধরবো। আর রেগা কথা তো বলে লাভ নেই, আপনারা সবাই জানেন। আমি কিছুদিন আগে গিয়েছিলাম জামপুস্টে খাপড়াতে। অন্যান্য পঞ্চায়েত বা ভিসিতে নাকি প্রায় 50 থেকে 60 মেন্ডিসের কাজ হয়েছে, কিন্তু সেই পঞ্চায়েতের ওই গ্রামে যে 20 দিনের কাজ হয়েছে, এর মধ্যে 10 দিনের কাজের বাকি রয়ে গেছে। এই হচ্ছে আপনাদের সবকা সাথ সবকা বিকাশ। আমাদের প্রোগ্রাম শুরু হওয়ার কথা ছিল 2টোয়, chini program chini sa ma 2ta o. Ang byaktigoto torof theke ebong nang jotono kabonai aboni soho jodi program o hangkhe program jodi 2ta time hangkhe 1:30 tam sike bodike twi dike puri no phai man bo kanda nang wngkhao chubala di wngkhao chula di. Chini nang hubra hubra phaio nang be koma sale nang ni hiya. Chwng de nang de brang joto samung tongo, samung yo ni kho e brang phai khe. Nang sasong samung no jerokom nang somoi rimo, je mulloban rimo, abo din kheno aino pho nang choknai. Ang pho, ai pho nukhung tong, nukhung pasapasi somaj bo pandai bai khe tongmung ba, ai pho jotesto somoi rinai nang. Abo somoi no misa lang ye kabo tongma ba thang kisi ano, ta kung ku, hanao phayung bai bai nam mam pham thung chwngchi, sorbopori 19 dopha bai 20 20 dopha bai malaya koma thai abo salai ano ya rang sumungno rowo riphainse. আজকে হয়তো অনেকের মনে প্রশ্ন জাগতে পারে যে একজন শান্তির বাজারের ত্রিপুরা মথার কর্মী কেন এবং কী কারণে আজকে অমরপুর পলিটিক্যাল ডিস্ট্রিক্ট বা ডিভিশনে আজকে দাঁড়িয়ে সবার আগে স্বাগত ভাষণ রাখছে। আমি সবার প্রতি একটা জিনিস ক্লিয়ার করে দিতে চাই যে যারা পলিটিশিয়ান বা সোশ্যাল ওয়ার্কার্স, তাদের জন্য কোনো সীমারেখা নেই। তারা যেখানে গিয়ে এলাকার উন্নয়নের স্বার্থে এবং এলাকাবাসী যারা দুর্যোগ বা দুঃসময় আছেন, তাদের পাশে দাঁড়ানো সবারও অধিকার আছে, শুধু আমার না, আপনাদের সবার অধিকার আছে। এবং আপনাদের সবাইকেই অনুরোধ রাখবো, নির্দিষ্ট একটা গণ্ডি বা জুরিসডিকশনের মধ্যে না থেকে ত্রিপুরা মথার জন্য, এই সংগঠন বা অর্গানাইজেশনের জন্য সবাই ঝাঁপিয়ে পড়ুন, একতা নিয়ে আসুন। আজকে যে আলোচনা সভা, এই আলোচনা সভাতে আমরা কিন্তু কোনো রাজনীতি আলোচনা করতে আসি না। আমরা এসেছি সচেতনতা সভা করার জন্য, একতা নিয়ে এগিয়ে যাওয়ার জন্য এসেছি, সবাইকে জাগ্রত করার জন্য। সামাজিক যে দায়বদ্ধতা, সরকারের আধিকারিক থেকে বিভিন্ন রকম সাহায্য থেকে আমরা কিভাবে বঞ্চিত হয়েছি, সেদিক থেকে আমরা জাগিয়ে তোলা, এটাই হচ্ছে আমাদের মূল উদ্দেশ্য। এরপরে আমরা ভবিষ্যতের আমাদের যে প্রজন্ম, নেক্সট জেনারেশন, তাদেরকে আমরা আরো উন্নতি করতে পারবো। কারণ রাজনীতি হচ্ছে একটা সম্মানিত ভাষা। এই রাজনীতি হচ্ছে সকল নীতির রাজা এবং প্রশাসন ক্ষমতাবান। আর এই প্রশাসন ক্ষমতা আছে বলে প্রতিটি মানুষের জীবন ও সম্পত্তি রক্ষা করার জন্য একটা অন্যতম সুব্যবস্থা। এখানে রয়েছে প্রতিটি মানুষের গণতন্ত্রের অধিকার এবং সাম্যতন্ত্রের অধিকার। শুধুমাত্র আদর্শমুখী নেতৃত্বের অভাবে রাজনীতিতে আমাদের পতনের দিকে ঠেলে দিয়েছে, যার কারণে আমরা হারিয়েছি নিজেদের মজ্জাগত অধিকার, নিজেদের কৃষ্টি, নিজেদের সংস্কৃতি। এই হারিয়ে যাওয়া কৃষ্টি, সংস্কৃতি এবং মজ্জাগত অধিকারকে পাওয়ার জন্য আজকে ত্রিপুরা মথার জন্য।